Халтирха, зунай сагта элһэн соо наадаха тусхай газарнууд, дүүжэн, гар бүмбэгэн талмай, теннис нааданай шэрээ, гадна бэеэ һорихо элдэб хэрэгсэлнүүд шэб шэнээр зурайлдана. Арбагархан жаа үхибүүншье, һургуулиин шабишье, али эжы абанар, юрэ наһатайшье зон зохёогдоһон шэнэ талмай руу ерэжэ наадаха, бэеэ һамааруулха аргатай. Сентябриин эхиндэ уже хүбүүднай уже наадажа эхилээд байгаа. Хүбүүднай ехэ баяртай. Иимэ ехэ һайхан талмайтай болоходоо. Тиигээд лэ эндэмнай юун гэхэб даа, разновозрастной болоно. Можно үхибүүдтэеэ, нярай үхибүүдтэеэ эжы абанар ерээд лэ амаржа, хүбүүдээ энэ качелидэ наадуулжа. Ехэ хүбүүдынь энэ площадка соо футбол, баскетбол, волейбол наадаха болоно. Нютагтамнай иимэ программаар иимэ талмайнууд, 12 талмай баряабди, юһэн хүдөө ажахын тосхонуудаар, поселенигүүдээр хэгдээд байна. Гурбадахи талмай энэ Хурамхаан тосхондомнай хэгдэжэ байна. «Мянган хотониие болбосон түхэлөөр һайжаруулга» гэһэн гүрэнэй программаар энэ шэнэ хүүгэдэй талмай баригдажа бүтэбэ. Гадна Хурамхаанда элдэб болбосон түхэлтэй болголгын гүрэнэй тусхай программанууд бэелүүлэгдэһээр лэ. Тиихэдэ Хурамхаанай хоёрдохи дунда һургуулиин ойро тойронхи харгы шэнэлэгдэжэ, һурагшад, багшанар гэртэхиндэшье амар болобо. Встречаем, встречаем! Харгы асфальт юумэн бии болоод, энэ тротуар юумэн хуу бии болоод байхада ехэ баяртай байна, гоё болоо. Түрүүнээ энэ харгы үгы байхадань хабарта, намарта, хуу шабар шорой болоод лэ иигээд ехээр тамаа хэдэг байгаабди. Энэ һургуулимнай ойро харгыда ойро байна ха юм даа. Тиигээд лэ эгээ түрүүн хүбүүдээ аюулгүй һургуулидань хүргэжэ, энэ шэнэ автобусуудаараа шэнэ һургуулияа хүргэхэ гэжэ түсэб байгаа. Энэ шэнэ һургуули барихада иимэ түрүүшымнай түсэб байгаа. Энэ хэрэгнай түргэн бүтэжэ, энэ шэнэ мүнөө харгытай болоод байна. Тиигэжэ «Школьная», «Производственная» гудамжанууд болон «Базарная» гэһэн нарин гудамжада «Унаа тээбэри ба харгы замай хүгжэлтэ» гэһэн гүрэнэй программаар шэнэ харгы бүтэбэ. Тиихэдэ нютаг дээрэ үшөө барилдаанай шэнэ гэр баригдажа, нээлтын баяр үнгэрбэ. Хурамхаанай ажаһуугшадай баярые хубаалдаха бүхы аймагай эдир тамиршад шэнэ гэр соо тэмсэхэеэ суглараа. Инициаторнууд гэхэдэ, энэ ТОС, Хурамхаанай ТОС-ууд энэ эндэ борцовской юрта бария гэжэ шиидхэри табяад, манда иигээд иимэ, ну, энэ ажал эхилээ. Хурамхаан нютагта гүрэнэй программанууд бэелүүлэгдэжэ, харгы замууд шэнэлэгдэнэ, гадна хүүгэдэй хүгжэлтэдэ туһатай байшангууд, талмайнууд баригдана. Тиигэжэ ерэхэ жэлэй туршада нютагай байдал үшөө һайн тала руу хубилха гэжэ найдагдана. Гэрэлма Жигдэлмеева, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Хурамхаанай аймагһаа.